Hawa bi eman fresh fresh. Woo! Na, jaga tu sundur ase. Guys, to aji achanaka te moi jun berabole aina ase, to jaga tu bishi sundur ase, sabi. This time tu face nadikhabo, next time hi face dikhabo, biya napabi. Hawa bi eman fresh fresh. Woo! Na, jaga tu sundur ase. Apni khan kina ase? Bhal. Bhal ase na? To, utu tu. Etu Kohima area la ase, jaga tu eman bhal ase aro hill area. Ketiaba ena visit kura tu bishi khushi na, moi khan sob. Yate para train ahi jai, four line ase. Jaga sai na khushi paile comment kuri de, guys khan. To ami jun la gari bi dikhabo. Dimapur para ase ami jun tu, alag gari para nai, auto para hoile bi Isor morom para bhal para punchise. Auto para bi eman tak dur te ena berabo parise koile kiman bi khushi na. Eku tok sok pa nai, eku tyre puncture eku nai. Dimapur para aha tu 20 opor ase kilometer, 25, 6 kilometer enaka tu hobo. To ami jun eta move kuri ase. Jo, sai thaki rasta, rasta. Hey. Hill area punchise, etu Dimapur plain area par hoise. Eta top mountain. Sabi, train bi opor te ase. Kiman bi sundur dikhi ase na, pahar te nisna. Train tu opor te ase.